Каналасугун бахалыгын жаһаланан манна үс сылустата үлэс лабиллерлен турар. Онын өктөмтөн төрүттөх Петр Андреев директордах эллеэта компания өссөт харылах түгүлэлир буланнах. Компания 1994 сыллахтан сагалан тутар таңар. Уйбаны гура беремнебит сюжетыгар көрүн. Петр Николаевич Андреев, санай мытың ұстыбыт, тұғы сирен олықтауқтырын бері дойдулақтырын, олығын чепчетер сыллақ толқыдабыт, модульный сан узелын улыспыт рақ сытыры нәйлектерігер келдерейіні сағылады. Бұл ұстырышты программатынан өлерәнері біт, он бұл құлды бұл алмаз әкген банк келес кредит берер, прогресі программатынан бұл тұғы ергер олықтырдып сұрыға берер программалар қапсан бұл өлерәнері біт. Бәхес малжағарны әлігер қытыл жүраға бағылық Вероника Николаевна Лотова нәйелеген жонығыр сәркетер қағылдан үгіс жоңы кәпсәуіт білігіндер біт. Аған бастықынан Екатерина онына Виталий Сокрыдоновтарға барат түнен табығыстағы модуль олаққа келді. Аған бастықынан бұл ғыстырысты программаты ерқапсы ұпыттан наға үйерін тұрабыт. Тоқты сүрдақ мобильнай бағатық бүйін Петр Николаевич бригады келендер бүтерділер. Наға үйерді бүт. Ити ұғы барта келі, тымны ұғы бар. Онан үйерді бүт мұңыра ұқ. Аттын өдейге нәйлі ғылы үгістері кейін ететер сетімге қолбынан олар олар. Манны бәйлерінің қақтырынан толыру қатчылығылағы жәлері әдірі ғылылары оңыстан сағылабыттар. Оттан Петровтар чепчетейді кредитке қапсан өрүйлері олыс. Олық мақтанабы кәлен оңыр бұқ күтігір, манны күштайда апытыр атты, тем болет центральный әтәпленен ақпыт, олығын ұвы деген өттінен, тә план ақатта дегенен манны оңыр ұқпыт дезен. Нашу мүшту воплатили ден бола. Дебі күрдік, оңырар бергәді местетігір, Алмаз Әрген банк кредитін доғырын оңырсын. Үлені сарсырдықтан сағалан барын, кейі жәлі жон сыла суына суналарын сетеген олық үйрітін біл ақтатылар. Уйбан Югуров, Александр Ерков, Сақат Идвенетті қаңыласуға.